Армысыздар, бүгін 26 қараша. Күн жылы, жалпы мал базары штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Соғымыз деген жұрттың пікірі малдың қымбат екенін айтуда. Енді қымбат па, арзан ба? Мал базарын көріңіз, бүгін ірі қара малдарды ғана түсірдім. Келесі сөйлескенше. Әрқайсысы 160-тан еркек барлығы. Мың 650 жетіп кетіп отыр дейді бағасы. 500 келісім бар дейді. За 750 да? 780. 7 жаса да? Жаркентте ошо жакта э? 8 702 146 57 29. Келесичи позвоните. 650 кысыр бие. Көк бардын арты 7 жаса 1 миллион. И так да YouTube-да жүрүп турам. 150 га сатылган. 380 000. 430. 350 болот. Кунан. Шарба? Я ихчам. 350 мың кунан. 180 дейди. Ургаш экөөдө. 1 миллион теңгенин биеси. Жүрүк кулун туурат болсондо. 900 теңге көк бардык. Сол жактагы 500, соң жактагы 150. Жүз эл экөөдө бирдей осындай. 160 э? Экөө эркек, бир ургаш. 800 600 000. Да, буаз 550 э? На 550 кысыр. 5 тайгыр. 950 мың дейді бағасы. 280 мың еркек. 550 мың бағасы. Байтал 350 ал 2 600 ба? А, қолым мен ба? Мен қолым ғой. 600 қанша? 600. 600. Қол ұрғаш па кеп пе? Ұрғаш ол. 380 мың бес. 180 мың еркек. 150 мың ғой сұраса. Бұл 200 мың бағасы. Мынау 180 мың. Ана жаңа таймен бірдей. Мұны екеуі 450, мұны екеуі, мынау 350. Байланған, или? 190 ұрлашы. 500-ден екеуі де. Байланған, семіз. 190 мұн екеуі. 180 әрғайсысы. Құнажым. 330 мың бағасы. Тумаған. 310 мың. Екеу тұр. 350 байланған. Нұрғашы. 120 мың дейсің бе? Мына үшеуі ғой, бірақ. Қаржының үшеуі? Мына екеуі. А, бұзаусы. Бұзаусы қанша? Бұзаусы. 380. 380. 320 мың байланған. 270 мың ұрғаш. 170 емі жүрген дейді. Көні 430 дедің е? Иә. Мынау 380. Жүз 20-дан. 360 бұзауыл сер. 500 теңге. Ұрғаш ма? Ұрғаш, иә. 120 мыңнан. 130. 130-дан? Еркек пе ұрғаш ма? Ұрғаш.
280. Bu da urgaş mı? Erkek. Erkek. Şöyle. Buna akbas bu kız 800 mi? Buna kızıl 700 mi? Al, bu iki oyunun arkayısı 500 mi dediniz ya? $530,000 депті бұл бағасын. 500,000-ға келсе. Екі қара арға 350. Мынау 400 қанша дедіңіз? 350 мың бағасы. Байланған? Жоқ, 400 қанша бересің? Крупа. Мен екеуі менікі емес. Оны 200-ден берді. Мен екеуі менікі. 200 қанша? 220'dan 200'den 220 aralığında koy. Neki 330, ne 370. Görünmeyip pasta arap baylangan. 380. Ne 350. Kısırlar eken. 450. Boğaz yemiş ya. 330 mı zavu sihir? 310 mı zavu sihir? Bu zavu erkek mi? 350 mi? Bu zavu urgaş mı erkek mi? Erkek. Ne o şey? 250. Au? 250. 250. Çana tuğa mı? Kaçı tuğa? 320 mı? Ne urgaşa mı? 250 mi? Ne o da 250 mi? Çama mı? Noksas. Ne 380 dedin mi? Çarva? Ne? 350. Ne baylangan? 400. 400.